әмі нәрсі саң үшірінған. Тәржімеді Гүлнас Тұрсын Ибрат. Ауызда Гүлнигар Нұртай. Еңің сені тартқан жілік еғірсен. Қанатларыңның қаққан ечілік еңгел. Үйіркенің соққан ечілік айатсен. Көзлеріңнің көгін ечілік кәңірей. Сөйген кішілерің білән еғірсен. Нәпіретленгелі білән яман. Қаш көзің қандықраңды босы болсын. Алдыңдекі адам көгендіраңды сән. Яшығанларыңны барсаныма. Яшығының чілік еқынсан өлімге. Қанчілік яшсан яша. Сөйгінің чілік тұр өмірің. Күл әлгінің чілік бәқтілесен. Азапланма. Білгей, еғылығының чілік күлісен. Түгі дейдіме, ешқандақ ішіне. Сөйгінің жілік сөйлісен. Қояшының көтірлешідің келуді саңы берілген қадар. Вәй енің дегінің қадырны қығының жілік инсан сән. Бір күні елған сөзілсаң әгер. Мәйлі, енің дегі саңа ішенген жілік инсан сән. Ай үрғыды сөйгініңге ес қаған сейғын іш. Вә сөйгінің не? Сейғынғының жілік оныңға еқін сән. Ұнтыма. Ямғұрның яққан жілік өл болысын. Қояшының сені үлітқаны жілік істейсін. Өзіңі елғыз есқығының жілік елғызсын. Күшілік есқығының жілік күшілік. Өзіңі күзәл есқығының жілік күзәлсін. Мұны бұ айат. Мұны бұ яшаш. Бұны әсілігінің жілік яшайсын. Бұны ұнтығының да. Ағын әр нәпсің жілік мұзлайсан. Вә енің декіләні ұнтығының жілік чапсан ұнтылсан. Гүл суғарған нұң жілік күзәлдір. Құшла сайрыған жілік сөйімдік. Бұақ, еғылығын жілік бұақтыр. Вә әмі нәрсіні үгенгенің жілік білісан. Бұны мұ үгін ол. Сөйгінің жілік сөйлісан.